Igama lami ndinguthamsanqa Innocent Juda Rasmthiya, mna ndihlala kwesasithili salapha eMadakeni. Into endibeka apha namhlanje bantakwethu kukuzolwela abantwana bethu nekamva lelizwe lethu, ngoba namhlanje kugcwele amapharapara, abantwana babethe bazalini ngenxa yee-drugs. Asilwi kuba singafuni bantu mntakwethu, siyabafuna abantu. Uba sasingabafuni abantu ngesasingabayekanga bangena kwalapha elizweni. Ayikho ke into ekuthiwa izenophobia mntakwethu, because aba bantu bafika bengenazimpahla, sabanikeza iimpahla bephethe iivazi. Namhlanje bathi sizenophobic xa bethengisa ii-drugs apha. So andiziva mnandi kakhulu mntakwethu, ndikhathazekile nangoku ndishiya umsebenzi wam ndilapha. Xa ke ngoku andinawukwazi uba bhizi ngumsebenzi mntakwethu. Abantwana abangaka, uyababona abantwana abangaka? Abantwana abangaka kukutsho uthi ubhubha kwethu abantwana kuzubakho bantwana mntakwethu. Ilizwe lizawuphathwa ngamakula, ngoba abantwana bamakula bafunda kooma-get ahead. Bane-ID, bazalwa ngoodade bethu. Andiziva kamnandi mntakwethu. Abantwana bekufaneleke aba abekho apha bazoncedisana nathi kuba abantu bengafuni ukusincedisa. Ndiyabulela mntakwethu, kodwa ndiziva kamnandi at all. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.